Наконец-то настал момент, когда мы с МС Башем запишем новую песню. Здравствуйте. Здравствуйте. Я вас знаю. Да ты что? Шунда килдек Октавия Рекордсҡа, бөтөн йырҙарымды мин яҙҙырам ошонда. У Радика. Ну, как всегда, душно. Как дела? Ничего, нормально. Радик, прости. Айҙа. О, был йырлап уже йырлап бөткән. Короче, дуҫтар, Заһит уже. Таныш кешеләр тора бында. Һин беләһеңме Нәфисәне? Ҡайҙа, Сибайҙа булды түгел. Да. Эйе, помнишь, ул ҡасты беҙҙән. Ҡасып йөрөй. Бер нигә барып ҡайттылар, гастролгә и ҡасты. Шул ҡыҙыҡай. Ул, значит, инде һинең ритмыңды тота алмаған. Эйе. Был минең земляк. Бөтөн йырҙарҙы беҙ яҙҙырабыҙ Радиктан. Вот. Потому что ул молодец, ул миңә гел дөрөҫөн әйтә. Миләүшә апай, һин ты поешь как кувалда ты, как будто кувалдой бьешь понижнее, понижнее. Ул гел миңә дөрөҫөн әйтеп, матур тип йырлата. Попало, давай перепой ти. Эйе, я, а ҡалғандар бит нормально мы? Нормально. Тиҙәр. А потом слушаешь, нифига не нормально. Короче, Давай тогда. Еще Заһит, на полтона тогда. Заһиттың йыры булғас, ул Заһит йырлай. На 2,5 тона. И миңә әйтә инде нисек йырларға. И бына ни, Радик шунан һуң яҙҙыра ла. Под его голос будешь петь. Под его голос я буду петь. Вот. Иначе я не умею, дуҫтар. Зато я честно всегда признаюсь, я не умею. Рифма тигән нәмәне белмәйем. Многие так делают. Вот так вот. Так. Да. Многие так делают. Не только мин, между прочим. Поют, короче, под оригинал, потом оригинал убирается. Вот так вот. Ставится минус. Даже знаменитый артистар шулай йырлайҙар ти. Беҙҙең Башҡортостандың йондоҙҙары ла шулай йырлайҙар ти. Кроме МС Баша. Кроме МС Баша. МС Баша ул уникум. Әйтәм бит, ул сәсәндәрҙең родынан. Из рода сәсәнов. Ваҡытым көтмәгәндә, һине бар тип белмәгәндә, Тойғолар уятты күңелемдә, ялҡын ҡабынып йөрәгемдә. И вообще йырлай белмәйһең, нифига ла. Ты меня упрекать иткән Под була, плюс бля. оказывается, может только. Ага, под плюс только. Әйттем бит, под плюс. Әйтә лә, Радик, что Эй, ул под плюс только может. Ошо йырҙа только. Ага, вот, вот. Бөтөн концерттарында под фонограмма йырлай, дуҫтар. Еще миңә әйткән була, ауыҙыңды асып ҡына тор. Үҙе ауыҙын ғына асып тор. Төшөрөп, үҙеңдеке күтәрелмәй. Сәсән, әйттем бит, сәсән. Бына башы ғына торчит. Күрҙегеҙме, бикләнеп алды. Шунда и яҙып ултыра текст. Күрҙегеҙме? Вот так работает Заһит. Яҙып бөттөмө ни? Нифига себе, уже яҙып бөткән, прикиньте. Хәҙер 5 минутта беҙ һеҙгә хит яҙабыҙ инәм башы. Китергә йөрәккәй. Да, и в рифму яҙып. Вот ты молодец, ҡара, уже яҙып. Көтәм бит мин Шейхтарҙы Эмираттан бүләк итергә йөрәккәй. Грубовато было. Ну так всегда. Я люблю грубо. Я люблю все грубое. Он был по-грубому. Тональность повыше нимә була? Халыҡса әйткәндә бит. Нәҙегерәк итеп йырлайһың, еще саҡлан. А то получается Китәле һин. Эй, ну, Нәҙегерәк. Ну, в смысле, выше. Короче, Выше башласа- тигән нәмәне аңламайым. Нәҙек тауыш, ҡалын тауыш. То есть, һинең потенциалыңды, чтобы әҙерәк раскрыть. Ну, ты тауышыңды. думаешь, у меня потенциал есть? Вот Конечно, у тебя есть, у меня нет. Я вас в инсте видел. Ну, ты Давай так, Хәтер һиңә оҡшаған да. Че, будешь, как папа? Музыку писать? Алла бирһә, да? Хоть музыкальный. Кое-что хоть, да. Һин биргәнһеңдер көсләп, Ну а может, да, он не хотел вообще. Может, он Не, хотел вроде хотел. поварским делом заняться, торты печь там, да? И когда пойду в пятый класс, Ага. когда я хочу записываться в кулинарную школу. Вот так вот. Беҙ күрҙеңме? Мин так и знала, что он Ладно, хотел торты печь. посмотрим. А һин аны заставлять итеп музыкаға йөрөтә. Я хочу Күрҙеңме? музыкальный кулинар. Скоро выйдет новый мега крутой хит. Беҙҙең өсөн йырҙар бөтәһе лә хит. Нимә көлә? Нимә көлә? Бында саҡ-саҡ исправлять булдырам. Бында мега хит тип. Ну ярай нимә? Минең өсөн Рәхмәт. Эй, бында супер хит. Ай. Ну ярай, Радик бар ҙа. Нимә өсөн Радик? Әлде Радик. Йәшәһен Миладайн. Нимә өсөн Радик? Искандар сделает конфетку, он сделает мега хит. Короче, на пике популярности булғанда Фадеев саҡырған, үҙе, который Глюкозаның продюсеры. Әҙерәк кенә башы эшләмәгән, не знаю почему, ул решил аның менән не связываться Фадеев. Ул әйткән, я сам поднимусь, без ваших фадеевских штучек. Тигәндә и бармаған. Кем икәнен белмәйем ысында. А какие у вас проекты есть бит? Улар әллә инде ике мин белмәгән, ишетмәгән кешене әйттеләр, әйттеләр. И тату беҙҙең проект тип әйттеләр ул ваҡытта. Ә был уйлаған, кто такой тату? Юҡ, тату- Какой-то татуны да беләм. Әллә мендәй Әйтәм, татушник беләм та. ошоны теге. Мин аны Белмәгән- кешеләрҙе белмәйем, беҙҙең Башҡортостанда татуны берәү ҙә белмәй. Я не собираюсь с ними петь. Тигәндә, короче, Тату прикиньте. уже контора, әнә улар уже бөтөп бара ине. Ней, уже популярность төшкән. Ай, популярность татуның төшкән, ә быныҡы юҡ. Самый крутой продюсер России Фадеев-то был отшивать иткән. Бляха-муха, что это такое? Мышеловка капкан. Мышеловка Новый вид. капкан. Короче, Бляха-муха, что за бармаҡты тишә. Он может палец, если засунуть? Ну, оторвать? мам, не трогай. Может, и. Попробуй засунуть палец. Анда колбаса суешь ты, самый һаҫыған. Һаҫыған колбаса ҡайҙан алайыҡ беҙ? Береү генә ҡалған, блин. Че, все разобрали? Әйе, бөгөн. Өсәр штук алдылар. Короче, дуҫтар, оказывается, беҙҙең ауылда очень быстро распродаются мышеловки. Оказывается, не только мы мучаемся ниҙәр менән, Все мучаются. Мышками, но и все Дорогинская деревня мучается мышками. Это у нас Мышками мучиться. Мышками. Мышки мучают их. Сейчас попробуем. Давай попробуй. А һаҫыған этот где возьмем? Һаҫыған. Колбаска. Һаҫыған колбаса. Һаҫыған мыш. Ну, башҡортса һаҫыған, Һаҫыған. а татарса һаҫыған. Һаҫыған. А мы с папой уже вдвоем, да, столько лет живем, и уже наши языки переплелись. И этот, мы половину по-башкирски говорим, половину по-татарски. Нет, это папа так говорит. Он мой язык перенял, а не я. Прикинь? Да ты что? Да, почти по-башкирски говорит, а раньше так не разговаривал. Единственный һаҫыған осталось у него. Я же это, тебе цветы вообще-то вчера принесла. Забыла отдать, прикинь, он в пакете лежал с шубой вместе. Спасибо, что это? Дарю тебе цветочки. Ты А где чего взяла их? это мы для реквизита цветы взяли? Потом мне жалко было его выкидывать. Но сейчас уж точно придется выкинуть. Им плохо. Давай оставим красивый же. А может, оживет? Да, давай в воду засунем. А! Топордай. У нас сысҡан поймался. Новый. Поймался? Да, в новую ловушку. Эй, поближе снимай папу. Тотолғанмы? Әйе. А? Әйе. А что ты с ним будешь делать? С чем? Сысҡан менән. Играть буду? Бала түгел, ҙур. Ай, нисә башын ғына ҡыҫҡан, что ли? Әйе. Үлгәнме ул? Юҡ, үлмәгән собак. Оста! Вот такая ловушка. Бахырҙың башын өҙгән түгелме һуң? Нифига. Өҙмәгән. А куда ты его денешь? Вот так на улицу. В смысле, һин на улицу сығарһаң, ул кире инә өйгә. А ҡуяҙын туалет ишегенә нету. Туалет ишегенә шул туалетта ултырғанда күккә инеп китә. Ну как, что мне делать? Һин был шапкаңды позорить итәһең. Поганка. Поганка? Поганка что его? Розовый на поганка. Ну точно оҡшай. Старая мода возвращается. Белмәйем был мода бар. Ну, мы на 80-х кейемдәрҙе кейәләр ҙә. Кейәләр, но был- Это вообще-то последний писк моды. Писку. Был искусственный. Но зато он прямо ялтырай снежинкалар. Беҙ вообще-то килдек Нуриманға бында за мясом мы приехали сюда, купили мясо у фермеров на ҡара. Матур ғына киҫәк ит бына. И прикиньте, даже в придачу ошо ботҡа, это Альбертҡа самогон дали. Бер бутылка. Бонус тип. Скидка тип. Представляете? Ну? Беҙ итте ала только белгән кешеләрҙән көтөүҙә йөрөгән малды ғына алабыҙ. Потому что үҙегеҙ беләһегеҙ бит инде, белмәйем, беләһегеҙме, юҡмы? Но әгәр ҙә теге һыйырҙарҙы стойлы ҡуйып, без конца ашатып, и көтөүҙә йөрөмәгән мал булһа, уларҙың иттәре насар. И организм, между прочим, очень плохо перерабатывает шундай итте. Вот белмәһәгеҙ, белеп ҡуйығыҙ. Ундай ит алырға тырышмағыҙ. Ух ты, ҡәйнәм бына пельмень эшләне, наконец-то. Давно ашаған юҡ ине. Әйтәм тороп та фарш үткәрәйем икән. Пельмень ашағаным юҡ та. Давно юҡ шул пельмень ашаған. Уже һағындырып ебәргән. Мама постоянно эшләй ине пельмень. Фанатик бисәләре бар. Хаттар яҙалар аға. Миләүшәне төшөрмә, үҙеңде генә төшөр тиҙәр. Хата тәмле. Ай, нисә бында ашап ултыраһың? Ә өйҙә ашамайһың. Беҙ Турцияға китәбеҙ, Алла бирһә. Мин барып итә алам шунда бераз итмәм. Был да ҡатын айырған. Айырған ала. Уже взрослый. Синдә кәүҙә сыҡҡан ине. Айгөл килендәшемдең тыуған көнө булған. Ә мин ҡотламаным. И ул беҙҙе саҡырманы. Ул вообще никогда, между прочим, саҡырмай ҡунаҡҡа тыуған көнгә. Всегда говорит, кто уважает, тот придет. Ну как вот без приглашения килеп инәһең кешегә? Вот мы и не пришли. Ну ладно, бына бүләк әҙерләнем. Штанишки, как у меня, подарю. Һыйға, потому что ул һимергән. Тыуған көнөңә бүләк. Надо же, вспомнила. Вспомнила ты, Неделю назад было вообще-то. Неделю назад булған икән, оказывается. Но мин специально звонить итеп ҡотламаным, мин әйтәм, ни барып ҡотлармын тим, бына һиңә. Тыуған көнөң менән һаулыҡ, бәхет, оҙон-оҙон ғүмер теләйем һиңә. Самое главное шул инде. Блог башларға теләйем. Давай, хәҙер Альфирҙың бына грыжа минең һымаҡ. Он больше не может тяжелый труд выполнять. Всё на Работать себе тянуть, да? перестает. Теперь ты будешь блок вести и зарабатывать. Альфир һин аңа әйт, он сейчас уже нельзя тяжелый труд. Компьютерҙа ғына эшләмәһә. Видишь, работает. Ай, ошо «Сокровище пиратов»-та Альфир нисәмә йыл уйнай. Что за шаровары? В смысле? Это модные штанишки вообще-то, шаровары. Парашюты. Это парашюты, блин. Очень даже красивые модные шаровары. Тарас Бульба. Дуҫтар, Айгөл яңы диван алған. Ҡарағыҙ әле. Во, серый. Ну, вообще круто смотрится, ай. Нәмәгә вообще ҡыҙыҡмайым да. Ҡайбер ҡатындар былай теге алтынға, әйе. Бында таҡҡандар. Ой, бер-береһе белән бына маҡтаныш, маҡтаныш. Уф. Бер кәкре бармаҡҡа йөҙөк кейҙерҙеңме? Кейҙермәнеңме? Ты видела мою шапку? Сейчас тебе покажу. Что, 80-х же одевали? Это сейчас модно. Шапка-шарик называется. Кстати, эсәк йыуырға бына куртка таба алмай постоянно. Мин специально эсәк йыуырға курткалар алып ҡайттым. Эсәк йыуырға курткалар алып ҡайттым. Но эсәк йыумайым. Зато йылы. Эсәк йыуғанда өшөмәйбеҙ. Күрҙегеҙме, как переживать итәбеҙ? Колобок. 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 Не һәйбәт тә һуң. Әйбәт, әйбәт. Зато тар түгел. Аҡсаһы ла бар. Әй, аҡсаһы ла бар. Майны өсөп. Майҙа, майҙара килгән. Май потому что туңса ла шундай ул, нидә шундай бер структура. Короче, дуҫтар, итте туң килеш кенә лучше үткәрергә. Полутуң. Потому что бына әле үткәрҙек, бына ошо тазикты үткәрергә бит столько ваҡыт үтте. Сәйнәп, кире сығарып тик тора. Ҡоҫҡоһо килеп. О, помните эту песенку? Это же был хит. Мы просто балдели, деревенский дискотека под эту песню. Алиса, громкость 10. Касабланка. Касабланка. Casablanca. Ит алып ҡайтыуын алып ҡайттыҡ та, дуҫтар, а беҙҙең урын юҡ. Морозильниктар все полные. Май менән, емеш-еләк менән, иттәр менән, тауыҡтар менән. А говядинаға урын тороп ҡалманы. И сейчас будем размораживать свой старый холодильник. Вот, Альберт занимается как раз таки этим. Фен менән размораживает. Нисә мәртәбә ошо морозильникты размораживать тип йыуҙым. За год, наверное, раз 10. И все равно ишеген япмайҙар ҙа до конца. И вот опять приходится мыть тут так. Кстати, күп подписчиктар аптырағандар, что у нас холодильники стоят ниҙә, предбанники и зимой. То, что боҙолмаймы ул холодильник тип һорап яҙғандар. Нет, дуҫтар, боҙолмай. По крайней мере, беҙҙеке боҙолмай. Уже сколько лет бына ошо морозильная камера әҙер тора предбанникта. Ҡышҡыһын да тора, йәйгеһен дә тора. Йәйгеһен беҙ включаем, а ҡышҡыһын отключаем. И нормально все. Все в порядке, боҙолмай. Был морозильный камераға әллә 10 йыл. Ничего с ним не случилось. Китайский он еще какой-то. Альберт! Инде лә китәсе. Мин балыҡ турайым. Нишләп бында балыҡ турай? Мин ҡайҙа турайым? Мин ҡайҙа өйҙә бысрата тиһәң, бында турайым инде. Анда бит бысрата үтә инде. Бына мин ҡайҙа миңә турарһың уны? Быларҙы ҡайҙа киптерәм мин әйтәм? Бында кертәйек. Берәй нәмә түшәргә кәрәк бит инде, просто нәмә нимәкәйме. Мы с Имсибашем будем петь нашу новую песню. Даже не знаю, как она называется. На ходу ее написали. Он, то есть, написал слова. И вот, я даже слова не выучила. Сейчас, как всегда, я на сцене лоханусь. Все уже привыкли, что я на сцене лоханываюсь. Вообще я не хотела идти на концерт, но оказывается я дала обещание полгода тому назад, а нет, летом, и забыла про это. Теперь придется ехать, блин, и петь песню. Внизу коричневый не делай, мне так не идет. Я чуть-чуть, подожди. Мне коричневый не надо внизу. Нет, не делай коричневый. Это не коричневый. Я вообще не люблю. А что это? Просто интересно, как на тебя смотрится. И что, как на меня смотрится? Прикольно же. Вот так пускай будет, Да? Да я красотка, оказывается. Дай чуть-чуть размажем. Я буду сегодня выступать в толстовке и своих рваных джинсах любимых, которые я уже 10 лет ношу, не снимаю. Бына, дуҫтар, беҙ килеп еттек. Это моя гримерка. Это гримерка звезды VIP тип яҙылған. Мин ингәйнем бында әле бындай ҡыҙҙар тартам. Эй, кемдәр гримеркала? Минең даже урын юҡ тием был шаяртам, дуҫтар. Бына ҡыҙҙар весь буянып ултыралар. Кстати, дуҫтар, минең йырымда «Сәскә атты сирень», который, Алла бирһә, скоро выйдет клип, Лиана помогла вытянуть, потому что һеҙ беләһегеҙ бит инде, ул уның тауышы анда. Самый матур тауыш ишетһәгеҙ, ул аның тауышы. Ул, короче, мин анда фон ғына булдым. Бына Лианаға ҙур рәхмәт, она вытянула мою песню, потому что она на самом деле звучала как тухляк инде. Мин йырлаһам, обычно шулай звучат песни такие. Гүләй барған, гүләй барған. Это мин Радик, это Радик, мне там спасай песню, что-то надо делать тигән, Радик әйтә, «Һәр Лиана звонит». Сирень, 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 сирень. Вот именно шуларҙы тоже на Лиана йырлайым. Прикиньте, рәхмәт. Спасибо большое. С удовольствием. Так, хәҙер, дуҫтар, сығып ҡарайыҡ әле. Бында кемдәр йыйылған? А, бына как раз МС Баш. Эй, иди сюда. Супер образ. А, кстати, дуҫтар, ишеттегеҙ Ну, блин, яңылыҡ, тағы ишеттегеҙ. башланды инде. Башланманы. Беҙ хәҙер Элвин Грей тураһында хотим узнать. Нимә Не, булғанын. я ничего не знаю. Да, оказывается, Элвин Грей готовится к операции. Он оглох, оказывается, дуҫтар. Ну, слышишь? Вот как работает желтая пресса. Нет, мин үҙем күрҙем интернетта уның стористарын. Ул әйтә, все, мин оглох, концертты отменяю тине. Вот, ысын ошо информация. Я врач-ортодонт. А, да? А что тут делаете? 2 недели уже болит. После имплантации? Да. Это нормально. И вот тут вот онемело, что это такое? Нужно к своему доктору обратиться. Короче, что-то плохое. Нет, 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 все нормально. Ниндәй вообще белмәйем. Был егеттәрҙе беләбеҙ. Эдик, Эдуард Великий, был Квадроберная снимаю с Наташкой. с Наташкой. Да, с бездомной. Ә, был бездомныйҙар төшөрә, һин что ли? Ә, был бездомныйҙар төшөрә. Ни, видяшкалар. Ирдан дуҫтар. Уже. Бына, короче, весь бала-саға йыйылған тип әйтәйем. И мин бында. Что я тут забыла, я не знаю. Мин какой-то бер старпер йөрөп ятам бында. Как Альберт говорит, жыйын бала-сағалар араһында йөрөйөм тип. Милеша апай, а правда то, что вам заплатили 500 тысяч рублей за то, что вы выступите на этом концерте? Эй, әкиәт инең башы, блин. Даже за такси не заплатила на гора үҙенә. Алтайҙа кеше, мин әйтә, мин дә атырасың. Нимә тип әйтә, нимә тип? 5 мең бирһәләр ҙә рәхмәт булыр ине. Нимә тип алдан, Ярты гонорарҙы алған әйтмәне дә шунан бескенә. Меҫкен булып ҡалған була специально. Нормальный егет. Ну, имеется в виду олораҡ. Минең һымаҡ йәштә. Эй, инәң башы икән, белә. Эй, привет! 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 Был бына, ни, Ринат, минең нейем, яҡташым, Әбйәлилдеке, кстати, беҙ ама тоже йырҙар яҙҙырабыҙ. И скоро тоже будет очень интересная песня. Уже саҡлатыумы? В смысле? Рөхсәт итте, эйе, аранжировканы бына Ринат эшләне. Ә теге йыр сыҡманы ла һуң әле. Батырым тик һиңә мөхәббәт бүләк итәм. Ташлаған ҡараш, мин һинең әмсез. Һине көтәм. Мөхәббәт бүләк итәм. Мин танырым, ташлаған ҡараш. Мин һинең, мин һинең ярҙымым. Кискә хозяйка! Онотҡан, оказывается, бергә йырлаған кешене тоже представить итергә бит инде. Мин такая, рәхмәт, рәхмәт, инде өйгә ҡайттым да икенсе көнө уйлап ятам. Блин, мин әйтәм, аны бит тоже надо было представить. Үҙе танымаған булһа. Бер көндә генә башыма барып етте. Шуға хәҙер представлять итәм. Әсипа! Рәхмәт, бөтәгеҙгә, ғәфү итегеҙ, мин бөгөн тигәне, бөтәгеҙ ҙә беләгеҙ, что у меня грыжа. Можно про грыжу рассказать? Конечно, бирә ала, бирә ала. У меня Грыжаны грыжа. бирә ала, бирә ала. Мине, шуға мин йүнләп теге бейей алмайым, так что ғәфү итегеҙ, теге аҙыраҡ туп-тума оҡшатып ҡына. Нормально. Короче, рәхмәт бөтәгеҙгә. Һау булығыҙ, бай булығыҙ. Мин, короче, хожу и потом кешене провоцирую. За правду беру, за живое А что ты хватаю. так ты решила так провоцировать? Белмәйем, наша рубрика нисек атарға Ну, мин икән. килгәндән вообще-то не заметила, что мин немножко нервный стала, да? На полотенцены килеп ҡысҡырып ташлап ебәрҙе. Убрать полотенце! Нет, я Ведёт всегда эту себя так правду веду. вообще. Просто я хотела у тебя, как у профессионала, поинтересоваться, как назвать рубрику. Профессионал, я Маша, не менты профессионал. Вывести на эмоции, типа, торам. Ну Шулай да, итеп назови. прям у тебя Сегодня мы выводим на эмоции МС Баша. Сегодня мы на эмоции выводим башкирскую домохозяйку. Передача, рубрика называется «Вывести на эмоции». Кого же мы сегодня выведем на эмоции? Голосуйте. Слушай, что-то там выложила, и вот МС Баш менән Физалия араһында что-то случилось. Сейчас она про меня что-нибудь выложит, и со мной тоже может что-нибудь случиться. Это не я выкладывала, это он сам выложил, прикинь. Да? Это он выложил, я ничего не выкладывала. Я еще даже не успела этот материал выложить, тут так, а уже какой-то раздор в семье пошел. Почему Физалия сегодня не пришла? Ты уйлап ҡына тора инем, и кто-то мне вот так вот сказал, и я думаю, Нет, я вообще, наверное, опять у себя в сторис что-то не то сказала. Хәҙер минең турала ошо бер нәмә әйтһә, какой-нибудь скандал там раздуется на уровне министерства. Да. Нет, Все нет. нормально, у меня хорошие семейные отношения, я работаю в детском телеканале и даю, ну, ғаилә, балалар тураһында, все у меня хорошо. Могу дать Подписывайтесь, пример. Подписывайтесь. Я Шахминскийҙың ссылкаһын ҡалдырҙым. У нее еще есть новая рубрика. Которую мы назовем, как назовем? «Вывести на эмоции» тигән рубрика. Точно! Вывести на эмоции. Ну, мин һиңә баяғы йөҙ мәртәбә шуны әйттем дә. Совершенно бесплатно я сегодня получила название от самой башкирской. А ты? Мин вообще умею придумывать название. Не зато на концертына килмәнең. Что у вас случилось в отношениях? Хорошо общались, а он ей писал песни. Да. Не это юбилейный концерт. Письма любовные писал, дьявол. А юбилейный концерт почему-то Милюша не пришла. А меня не пригласил никто? В смысле, тебя он не пригласил? Нет, нет. Я думала, а почему Милюша не пришла? Чё Никто такое меня не случилось? пригласил. Вот такие дела. Вот оно что. А МС Баш тебя пригласил, да, сегодня? Да, спой, говорит Милюша, мой соловейчик. Короче, дуҫтар, хәҙер яңы йыр тураһында булғас, хәҙер тағын бер история һөйләйем. Короче, был миңә кисә звонит. Нете, хәҙер Милюша килде, хәҙер яңы йырҙы яҙҙыра бит инде. И иртәгә концертта йырлай бит инде. Һәм мин һинең аптырап торам. Мин дә мин элекке йырҙарҙың һүҙҙәрен ятлай алмайым, бында иртәгә нисек концертта йырлайым. Һәм теге әйтә инде, эй, һиңә килә был ауыҙыңды асып тораһың әле мин. Прикиньте, как обо мне думает. Мин вообще живой поет всегда. Миләүшә, башкирская домохозяйка! Баш! Ну, бының һүҙҙәр ятларға ауыр. Миләүшә. Быны ике припев, ике төрлө эшләгән потом. Миләүшә, ғәфү итегеҙ, ғәфү итегеҙ. Миләүшә ҡайҙа ҡысҡыра? Эй. Сәләм, егеттәр! Ана, ана яҙылып ҡуйҙы, әлбиттә, яҙылып.